حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. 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 اللهم إني أسألك من فجاءة الخير وأعوذ بك من فجاءة الشر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي واغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ من نفسيتها. إن ربي على صراط مستقيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ومن عذابك أستجير. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي ولا إلى أحد من خلقي طرفة عين. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي. أعوذ بعظمة أوتال من تحتي. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني وأنت على كل شيء قدير. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص على دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم على ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وعليك نتوكل وإليك النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وفتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده. وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم ما أصلح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك له فلك الحمد ولك الشكر على ذلك. سبحان الله بحمده. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله عدد ما خلق في السماء. سبحان الله عدد ما خلق في الأرض. سبحان الله عدد ما بين ذلك. سبحان الله عدد ما هو خالق. الحمد لله عدد ما خلق في السماء. الحمد لله عدد ما خلق في الأرض. الحمد لله عدد ما بين ذلك. الحمد لله عدد ما هو خالق. لا إله إلا الله عدد ما خلق في السماء. لا إله إلا الله عدد ما خلق في الأرض. لا إله إلا الله عدد ما بين ذلك. لا إله إلا الله عدد ما هو خالق. الله أكبر عدد ما خلق في السماء. الله أكبر عدد ما خلق في الأرض. الله أكبر عدد ما بين ذلك. الله أكبر عدد ما هو خالق. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم عدد ما خلق في السماء. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم عدد ما خلق في الأرض. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم عدد ما بين ذلك. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم عدد ما هو خالق. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء عدد كل ذرة ألف مرة. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم عدد ما خلق. لا إله إلا الله وحده لا شريك له وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء عدد كل ذرة ألف مرة.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير على كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه على كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه على كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رضي الله تعالى عنكم ونفعنا بعلومكم في الدارين آمين. قال في قبس النور المبين من إحياء علوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي زين صورة الإنسان بحسن تقويمه وتقديره وفوض تحسين الأخلاق إلى اجتهاد العبد وتشميره. الصلاة والسلام على سيدنا محمد عبد الله ونبيه وصفيه وبشيره ونذيره وعلى آله وأصحابه الذين طهروا وجه الإسلام من ظلمة الكفر ودياجيره. أما بعد، فالخلق الحسن صفة سيد المرسلين وأفضل أعمال الصديقين وشطر الدين وثمرة مجاهدة المتقين. والأخلاق السيئة سموم قاتلة مهلكات ومخازن فاضحة وخبائث مبعدة عن جوار رب العالمين، فهي أمراض القلوب. وقد اشتدت عناية الأطباء بضبط العلاج للأبدان وليس فيها إلا فوت الحياة الفانية، فالعناية بقانون علاج أمراض القلوب المؤدية إلى فوت الحياة الباقية أولى. قال الله تعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وبمعالجتها تزكى وبإهمالها تدسى. فضيلة اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. جعل الله سبحانه وتعالى للإنسان صورة ظاهرة تولاها هو بخلقه وحكمته وتقديره وتصويره جل جلاله، وخلق الإنسان في أحسن تقويم، وجعل له صورة باطنة تظهر في القيامة ويحشر الناس عليها لا على صورهم الظاهرة. وهذه الصورة الباطنة قال فوض سبحانه وتعالى تحسين الأخلاق إلى اجتهاد العبد وتكميلها. أما الصورة الظاهرة فتولاها هو بنفسه، قال تعالى: هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لكن على حسب قبول العبد لخطاب الرب وفهمه له وعمله بمقتضاه تحسن أخلاقه فتحسن صورته الباطنة المعنوية، وعليها يحشر. كلما كان أحسن خلقا كان أقرب من رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم المحشر، فهو أحسن الناس خلقا وخلقا، فأقربهم منه أحاسنهم أخلاقا. إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا الموطؤون أكنافا الذين يعرفون ويعرفون. Beliau mengatakan bahwa Allah Subhanahu wa taala menciptakan kepada manusia ada
surah yang secara zahir, yaitu tubuhnya ini dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala ketika kita dari arham ibu kita, kemudian kita dilahirkan. Dan Allah Subhanahu wa taala juga akan menciptakan surah secara batin, tetapi itu dikembalikan kepada manusia, bagaimana manusia itu berusaha dan membentuk dari akhlaknya, dari hal-hal yang secara batinnya, dengan cara memahami ilmu dan apa-apa yang telah disampaikan. Maka dengan akhlak dan gambaran secara batin itulah yang nanti akan ketika di akhirat nanti akan tampak sesuai dengan apa yang diusahakan di dalam surah secara batinnya. Dan yang paling dekat dengan Nabi Muhammad SAW nanti di akhirat adalah orang yang bisa berusaha untuk memperbaiki batinnya sesuai dan yang dicontohkan, yang diteladani oleh junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW. Dan Rasulullah bersabda, orang yang paling dekat kepadaku nanti di akhirat adalah orang yang paling baik budi pekertinya dan akhlaknya. Dan disebutkan bahwa orang-orang yang dekat kepada Nabi Muhammad SAW adalah yang sesempurna-sempurna akhlaknya. ثم ذكر أن الخلق الحسن صفة سيد المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، لأنه لم يبلغ فيه ذروة الكمال من جميع الجوانب والجهات إلا هو عليه الصلاة والسلام. أقرب الناس إليه بعد ذلك الرسل صلوات الله وسلامه عليه. Disebutkan bahwa manusia yang paling berakhlak, yang paling tinggi adalah Sayyidul Mursalin, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada satu manusia, bahkan satu makhluk pun yang akan seperti beliau daripada akhlak yang tinggi. Kemudian yang paling dekat kepada beliau adalah saudara-saudara beliau dari para mursalin. ثم قال إن حسن الخلق أفضل أعمال الصديقين، والصديقون أفضل الخلائق بعد الأنبياء. بعد الأنبياء والمرسلين هم الصديقون أفضل عند الله تعالى، لكن قال أفضل أعمال الصديقين حسن الخلق. فهؤلاء الأفضل بعد الأنبياء أفضل أعمالهم كلها حسن الخلق. وفي ذلك قال صلى الله عليه وسلم إن العبد لا يبلغ بحسن الخلق درجة الصائم الذي لا يفطر والقائم الذي لا يفطر. Disebutkan bahwa seafdal, seutama-utama amalnya para siddiqin adalah husnul khuluq, adalah budi pekerti yang luhur. Dan siddiqun itu adalah orang yang paling dekat kepada keutamaan dan lebih daripada yang lain-lain dari Nabi Muhammad SAW setelah para anbiya. Afdalnya amalnya para siddiqin adalah husnul khuluq. Dan disebutkan bahwa dalam hadis Nabi SAW, orang yang memiliki budi pekerti yang luhur, akhlakul karimah, itu akan melebihi daripada amalnya orang-orang yang puasa tidak pernah batal, dan melebihi daripada amalnya orang yang qiyamul lail dan tidak pernah dia tinggalkan. ولذا كان بعض تابع التابعين يروي المعنى حديثا عن سيدنا الحسن البصري عن الحسن بن علي بن أبي طالب، فيقول حدثنا الحسن عن الحسن عن أبي الحسن عن جد الحسن أن أحسن الحسن الخلق الحسن. Diriwayatkan dari tabi'in, yaitu Sayyidina Al-Hasan Basri, disebutkan dalam sabda Nabi Muhammad SAW, diriwayatkan oleh Hasan. Kemudian beliau mendengarkan dari Sayyidina Hasan, dan Sayyidina Hasan dari ayahnya Abul Hasan Sayyidina Ali, dan Abul Hasan dari kakeknya Al-Hasan, yaitu Sayyidina Rasulullah SAW, bahwa sesungguhnya seutama-utama daripada amalan adalah akhlakul hasan, yaitu budi pekerti yang baik. قال وهو شطر الدين أي نصفه المهم فيه. Sebutkan kalimat syatrul dini itu adalah separuh daripada agama, adalah seutama-utama yang ada di dalam amalan agama.
وقال إن حسن الخلق ثمرة مجاهدة المتقين فالمتقون إذا اجتهدوا وتحققوا بالتقوى فالثمرة والنتيجة من مجاهدتهم حسن الخلق. Akhlakul karimah itu merupakan buah dari mujahadahnya para muttaqin. Jadi orang-orang muttaqin setelah dia bermujahadah dengan ketakwaannya akan membuahkan akhlakul karimah. ثم نبهنا أن جميع الأخلاق السيئة سموم تقتل وتهلك أصحابها ومخازي يفضح أهلها في القيامة. Dan disebutkan bahwa perbuatan yang jahat atau budi pekerti yang rusak itu merupakan racun yang akan membunuh daripada orangnya dan akan menjadikan kehinaan bagi orang yang memiliki itu. هذه الأخلاق السيئة هي سبب البعد عن الله تعالى وعن رسوله. Dan orang yang memiliki akhlak yang buruk ini penyebab dari jauhnya orang tersebut dari Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. والأخلاق السيئة هي أمراض القلوب. Dan budi pekerti yang jahat ini merupakan penyakit-penyakit daripada hati. ويلفت النظر إلى أحوال الناس في هذه الدنيا كيف يعتنون بالعلاج من أمراض الأجساد ثم يهملون القلوب وأمراضها وأمراض الأجساد إنما تؤدي في خطرها وضررها إلى فقد الحياة الفانية ولا بد أن يفنى الإنسان بمرض أو بغير مرض اليوم أو في الغد لكن أمراض القلوب إذا أصابت الإنسان والعياذ بالله تبارك وتعالى يفوت بذلك عليه سعادة الأبد ويفوت عليه القرب من الواحد الأحد فالاعتناء بصلاح القلوب وعافيتها أعظم وأهم من الاعتناء بعافية الأجساد. Kebanyakan manusia pada zaman ini mereka hanya perhatian kepada penyakit-penyakit jasad. Apabila jasadnya sakit, cepat-cepat dia berobat dan cari bagaimana untuk menghilangkannya. Padahal kalau orang yang memiliki sakit jasadnya ini, badannya ini, paling bahaya risikonya adalah mati. Kematian hanya paling risiko yang paling besar. Padahal manusia semuanya akan mati. Tetapi yang lebih bahaya daripada itu sebenarnya adalah penyakit-penyakit hati. Tetapi berapa banyak manusia yang memperhatikan tentang penyakit hati ini. Karena kalau penyakit hati ini tidak diobati, bahayanya lebih besar, menjadikan orang itu celaka selama-lamanya nanti di neraka. وقد نبهنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على عظمة حسن الخلق بأمور. فالأمر الأول أنه جعل البعثة مقصودها الأكبر هذا المراد فقال إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Nabi besar Muhammad SAW telah menyebutkan tentang ketinggian budi pekerti yang luhur dan keutamaan ini dengan beberapa hal. Pertama, Nabi SAW bersabda bahwa yang menjadikan diutusnya beliau yang di dunia ini adalah dengan menyempurnakan budi pekerti yang luhur. Sebagai sabda beliau, sesungguhnya aku ini diutus untuk menyempurnakan budi pekerti yang luhur. والأمر الثاني كان يكثر الدعاء أن يحسن الخلق وهو أحسن الخلق خلقا. Dan perkara yang kedua, Nabi SAW itu banyak berdoa untuk dirinya sendiri bagaimana beliau dijadikan oleh Allah SWT memiliki akhlak yang mulia, padahal beliau adalah semulia-mulia daripada manusia dalam akhlaknya. Karena idza nazara fil mir'ati qala Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Beliau apabila bercermin, beliau berdoa, ya Allah, sebagaimana engkau telah sempurnakan bagusnya badanku, maka baguskanlah akhlak dan budi pekertiku. وكان يقول في دعائه حتى في افتتاحه في الصلاة لما يقوم يصلي في بعض أحواله يقول في دعاء الافتتاح اللهم اهدني لأحسن الأعمال والأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت. Di dalam salat pun Nabi SAW berdoa di dalam iftitah, doa iftitah, di antaranya doa iftitah dari salatnya beliau, ya Allah,
berikanlah aku sebaik-baik amal dan sebaik-baik budi pekerti yang luhur, karena tidak ada yang bisa memperbaiki amal dan budi pekerti luhur kecuali Engkau, dan jauhkanlah aku ya Allah dari seburuk-buruk perbuatan dan akhlak yang rusak, karena tidak ada yang bisa memberi hidayah kecuali Engkau ya Allah. فلا يرجى الإنسان في حسن الخلق ولا يتحقق حسن الخلق حتى يطلبه بصدق بمجاهدة نفسه وكثرة دعاء ربه. Tidaklah manusia itu akan memiliki budi pekerti yang luhur dalam dirinya kecuali orang itu betul-betul sidik di dalam meminta kepada Allah Subhanahu wa taala dan mujahadah pada dirinya dan terus-menerus banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. قال سيدنا الإمام الحداد إننا نربي المريدين عندنا نربي أحدهم على الخلق الواحد سنين حتى يرسخ فيه. Al-Habib Imam Abdullah bin Al-Haddad mengatakan bahwa kami kalau mendidik daripada murid kami, maka kami akan didik satu budi pekerti luhur betul-betul sampai kami tidak akan pindah kecuali orang itu betul-betul sempurna dan rusuh di dalam akhlaknya. وذكر النبي صلى الله عليه وسلم ثلاث بيوت في الجنة بيت في أسفلها وبيت في وسطها وبيت في أعلاها وتكفل وضمن أن من ترك المراء الجدال مع الناس وهو مبطل لكنه آثر أن لا يماري ولا يجادل فضمن له ببيت في أسفل الجنة. وقال وأنا زعيم يعني ضامن متكفل ببيت في وسط الجنة لمن ترك المراء وهو محق الحق عنده ويقدر أن يقيم الحجة ولكن ترك الجدال والنزاع فله بيت في وسط الجنة. قال وأنا كفيل ببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. Nabi SAW bersabda memberikan jaminan, jadi kafil beliau sebagai dhamin, menjamin 3 orang di surga. Satu golongan yang surga yang paling bawah, surga yang di tengah, surga yang paling tinggi. Beliau mengatakan siapa yang meninggalkan perdebatan sedang dia dalam keadaan salah, tapi dia tinggalkan daripada berdebat, maka dia mundur, maka Rasulullah mengatakan saya jamin orang itu akan masuk surga yang rendah. Kemudian yang kedua beliau mengatakan barang siapa yang meninggalkan perdebatan sedang dia muhik, dia dalam keadaan hak sebenarnya, bisa memberi argumen dengan kebenaran dan kepandaian yang hak ini, tapi dia tinggalkan daripada perdebatan, maka dijamin oleh Nabi untuk mendapatkan surga yang surga yang di tengah. Dan Rasulullah bersabda, aku kafil, saya sebagai dhamin bagi orang yang memiliki budi pekerti yang luhur mendapatkan surga yang paling tinggi. Fadilatu husnul khuluq. Qala Allah li nabiyhi muthniyan alayhi mudhiran ni'matahu ladayhi wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Wa sa'ala rajulun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an husnul khuluq. فتلا قوله تعالى خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين ثم قال هو أن تصل من قطعك وتعطي من حرمك وتعفو عمن ظلمك. وقال صلى الله عليه وآله وسلم أثقل ما يوضع في الميزان يوم القيامة تقوى الله وحسن الخلق. وفي رواية أثقل ما يوضع في الميزان وخلق حسن. وقال صلى الله عليه وسلم إنكم لا تسعوا الناس بأموالكم فاسعوهم ببسط الوجه وحسن الخلق. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن العبد ليبلغ بحسن خلقه عظيم درجات الآخرة وشرف المنازل وإنه ضعيف في العبادة. وقال الحسن من ساء خلقه عذب نفسه. وقال أنس بن مالك رضي الله عنه إن الرجل ليبلغ بحسن خلقه أعلى درجة وهو غير عابد ويبلغ بسوء خلقه أسفل درك وهو عابد. وقال الكناني التصوف خلق فمن زاد عليك في الخلق زاد عليك في التصوف.
وقال ابن عباس لكل بنيان أساس الإسلام حسن الخلق. وقال عطاء ما ارتفع من ارتفع إلا بالخلق الحسن ولم ينل أحد كماله إلا المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. أقرب الخلق إلى الله عز وجل السالكون آثاره بحسن الخلق. الله عليه وعلى آله وسلم. ذكرنا بثناء الله على نبيه وأنه أثنى عليه بالخلق العظيم، فقال وإنك لعلى خلق عظيم، فأشار إلى تمكنه وقوته من الأخلاق الفاضلة الصالحة الحسنة كلها، فعبر بعلى التي تفيد الاستعلاء. وإنك لعلى خلق عظيم، أن مالك أزمة الخلق العظيم فهو تحتك وأنت الذي ملكت هذا الخلق، وإنك لعلى خلق عظيم. وفي هذا قال سيدنا الإمام الحداد نبي عظيم خلقه الخلق الذي له عظم الرحمن في سيد الكتب. Nabi Muhammad SAW dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an dengan pujian wa innaka la'ala khuluqin azim. Jadi dipakai ibarah, pakai kalimat ta'ala, yaitu kalimat adalah isti'ala, huruf isti'ala, bahwa Rasulullah SAW karena kehebatannya di dalam memiliki akhlak yang mulia, sehingga beliau sempurna di dalam segala segi dan sudut di dalam budi pekertinya, maka dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kalimat tersebut. Sehingga Sayyidina Imam Abdullah bin Haddad mengatakan dalam qasidahnya, seorang nabi yang memiliki budi pekerti yang luhur, yang mana budi pekertinya luhur itu disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam sehebat-hebatnya kitab Allah yaitu Al-Qur'an. مشيرا إلى أنه لا يعظم العظيم إلا ما هو عظيم بقدر عند هذا الإله العظيم جل جلاله وتعالى بعلاه. وهذا البيت من قصيدة الإمام الحداد لا يزال مكتوبا على الشباك النبوي من دار منكم قبر النبي صلى الله عليه وسلم. وعندما تقف في المواجهة في الشباك الأوسط والشباك الذي على اليمين مكتوب عليه هذا البيت نبي عظيم خلقه الخلق الذي له عظم الرحمن في سيد الكتب. Diisyaratkan bahwa tidak ada yang memuji tentang keagungan kecuali adalah zat yang maha agung memuji tentang keagungan akhlak Nabi SAW, menunjukkan bahwa ini azim dan agung, benar-benar agung. Sehingga disebutkan bahwa qasidah Imam Abdul Haddad mengatakan bahwa seorang nabi, yaitu Nabi besar Muhammad SAW, yang diagungkan daripada budi pekertinya di dalam Al-Quran dari kitab yang sangat agung ini, sampai sekarang ini tertulis di syubak, jadi di makamnya Rasulullah SAW. Apabila kita berziarah Rasul, maka di tengah-tengah, setelah kita berada di tengah-tengah pas makamnya Rasul, bagian kanan kita yang paling atas qasidah ini tertulis, yaitu qasidah Imam Abdullah bin Haddad sampai sekarang. وكان قد نبشت هذه القصيدة من داخل الحجرة النبوية الشريفة وندري بقيت أم تمشت هذا البيت لا يزال باقيا. Beliau mengatakan bahwa qasidah ini, qasidah Habib Abdullah Haddad ini di dalam subak sebenarnya tertulis qasidah ini keseluruhannya. Beliau tidak tahu apakah masih tertulis atau tidak, tetapi satu satrul bait ini masih ditulis di depan di dalam makamnya Rasulullah. وذكر أن نبينا سئل عن حسن الخلق فقرأ هذه الآية خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وبين معانيها. قال أن تصل من قطعك، أما أن تصل من وصلك فليس هذا حسن الخلق، هذا مكافأة. والحسن أن تصل من قطعك، تعطي من حرمك، أما تعطي من أعطاك ما هذا حسن الخلق، هذا مكافأة ومقابلة. لكن الذي يحرمك وأنت تعطيه هذا هو حسن الخلق. وتعفو عمن ظلمك، فأما من لا يظلم فلا يعرف منه حسن الخلق. يقول
أنا قلبي طيب على الناس كلهم، ما حد ظلمك، لكن إذا ظلموك وأذوك بعدين تقول أنا عفوت صدقت، هذا هو حسن الخلق. وأما ما حد عمل بك شيء وتقول قلبي طيب على الناس كلهم أنا مسامح خلق الله، في حد آداب رواك حتى نعرف تسامح أو لا. بعد أن يؤذونك ويظلمونك ترى الآن عفو أو لست بعفو. Nabi SAW ketika ditanya bagaimanakah tentang akhlak dan budi pekerti yang mulia, maka Nabi SAW membacakan ayat ini di surat Al-A'raf ayat 99, Khudil afwa. Jadi jadilah orang yang memiliki pemaaf, wa'mur bil 'urfi, dan perintahkanlah untuk berbuat baik, wa'arid anil jahilin, dan berpalinglah kepada orang-orang yang bodoh. Kemudian Rasulullah mentafsirkan daripada ayat ini, yaitu adalah orang yang memiliki budi pekerti yang luhur adalah orang yang menyambungkan tetap silaturahmi kepada orang yang memutuskan daripada silaturahmi. Kalau ada orang yang baik dengan kita, nyambung dengan kita, kemudian kita sambung dengan dia, itu satu hal yang wajar karena memang itu balasan. Tetapi orang yang budi luhur adalah orang yang memutuskan kepada kita, tapi kita menyambung kepada orang itu. Wa tu'tam man haramak. Kalau orang memberi kepada orang yang tidak pernah memberi pada kita, yang orang itu bakhil dengan kita tapi kita kasih. Kalau ada orang yang memberi kepada kita kemudian kita balas pemberian, itu satu hal yang wajar. Tetapi orang yang berbudinya pekerti yang luhur, orang yang tidak pernah memberi kita tapi kita beri. Tu'fa amman zalamak, memberi maaf kepada orang yang berbuat zalim kepada kita. Kalau ada orang mengatakan aku dia hatiku bagus, aku tidak punya penyakit hati, tapi karena orang itu tidak pernah dizalimi sama orang, tidak pernah dicoba dikurang ajari sama orang, itu dia berbuat baik, satu hal yang wajar. Tapi dia akan terbukti apakah dia punya budi pekerti yang luhur ketika ada orang yang kurang ajar sama dia, berbuat zalim kepada dia, kemudian dia memaafkannya, barulah ini orang yang berbudi pekerti yang luhur sebenar-benarnya. وذكر أن أثقل ما يوضع في الميزان يوم القيامة الخلق الحسن، حسن الخلق، وذلك أنه عند الوزن يكون ثقل الأعمال بحسب قدرها عند الله تبارك وتعالى. وكل ما كان من الأعمال قلب المؤمن فيه أخلص لوجه الله وقبوله عند الله أعظم فهو أثقل، لكن من جميع الأعمال ما في يكون أثقل من حسن الخلق. الأخلاق الحسنة لمكانها عند الله هي أثقل عند الوضع في الميزان. Disebutkan oleh sabda Nabi SAW bahwa yang paling berat ya amal nanti ketika ditimbang di mizannya Allah, di timbangannya Allah adalah husnul khuluq, budi pekerti yang luhur. Jadi amal yang agung di sisi Allah nantilah itulah yang akan diberi kedudukan dan mizan yang paling besar. Setiap amal yang paling ikhlas maka dia akan paling mendapatkan kedudukan dan mizannya berat. Tetapi keseluruhan amal-amal yang ada diperbuat oleh manusia, yang paling memberatkan mizan nanti di akhirat adalah husnul khuluq, budi pekerti yang luhur. وقد صح أيضا في الحديث أن نبينا سئل عن أكثر ما يدخل الناس الجنة وأكثر ما يدخل الناس النار، فقال أكثر ما يدخل الناس الجنة تقوى الله وحسن الخلق، أكثر ما يدخل الناس النار الأجوفان الفم والفرج. Kemudian juga di dalam hadis Nabi SAW mengatakan bahwa yang paling banyak menjadikan sebabnya orang masuk surga dua perkara, dan dua perkara juga yang paling banyak menjadikan orang terjeblos dari neraka. Yang paling banyak menjadikan orang itu masuk dalam surga adalah taqwa Allah wa husnul khuluq, bertakwa kepada Allah dan budi pekerti yang luhur. Dan yang paling banyak menjebloskan orang ke dalam neraka adalah dua lubang, yaitu mulut dan kemaluan. فأشار في التعامل مع الناس أنه مهما كان مال الإنسان فلن يسع الناس كلهم ماله مهما عظم ومهما كثر، لكن الأخلاق تسع الناس كلهم. فقال إنكم لن تسعوا الناس بأموالكم فسعوهم ببسط الوجه وحسن الخلق.
disebutkan bahwa setiap manusia itu tidaklah mungkin bisa sempurna memberikan kebaikan kepada orang hanya sekedar uang saja. Orang belum sekedar dengan amwal dan harta kita dikasih orang, kemudian orang itu akan puas dengan kita, tetapi akan tasak itu artinya bisa sempurna dan luas memberikan kepada seseorang yang paling baik adalah dengan budi pekerti yang luhur. Sehingga Nabi SAW bersabda, sesungguhnya kamu tidak akan bisa seluas-luasnya memberikan kebaikan orang itu dengan hanya sekedar uang kau berikan, tetapi akan bisa sempurna apabila kamu berikan dengan bastul wajh, yaitu wajah yang bagus, wajah yang senyum dan budi pekerti yang luhur. ومن العجيب في حال الناس في الحياة أن سيء الخلق تنفر منه القلوب والنفوس حتى ولو كان يعطي الناس، ولكن إذا غلب عليه سوء الخلق فيأخذون منه ويكرهونه في قلوبهم ويسبونه، وأن صاحب حسن الخلق يحبه القلوب وتميل إليه حتى وهم يعطون. فقال فصاحب حسن الخلق ولو كان الناس يعطونه ويأخذ منهم ولكنه محبوب عندهم بحسن الخلق، وأن صاحب سوء الخلق حتى ولو كان هو يعطيهم فإنهم يبغضون ويكرهون بسبب سوء الخلق. Dan ajib, kita lihat dalam kehidupan nyata, orang itu apabila buruk budi pekertinya, walaupun memberi kepada seseorang, kadang-kadang yang diberi itu dia terima, tapi hatinya tetap tidak nolak kepada orang itu, benci kepada orang itu walaupun diberi. Tapi lain lagi kalau orang yang budi pekertinya luhur, dia tidak diberi tapi dia tidak memberi tapi dia diberi. Dia diberi, dan orang yang memberi ini dengan senang hati melihat orang ini karena budi pekerti yang luhur. Sedang pemberi tapi akhlaknya jelek, orang pun benci kepada orang itu walaupun memberi. وفي تأثير حسن الخلق على حياة الإنسان في مشاعره ونفسيته، يقول سيدنا الحسن البصري: من ساء خلقه عذب نفسه، يعني أن صاحب الخلق السيء يتعب في نفسيته وطول حياته ويبقى في أنكاد وفي مشاكل وفي تعب، فلا يعود التعب إلا عليه بسبب سوء أخلاقه. Dan bagaimana kesan dari orang yang memiliki buruk budi pekerti, ya, sehingga Sayyidina Hasan al-Basri mengatakan man sa'a khuluquhu adzaba nafsahu. Siapa yang dia buruk budi pekertinya, sebenarnya dia menyiksa dirinya sendiri. Jadi dia akan bermasalah terhadap diri sendiri, punya muskilah pada dirinya sendiri, sehingga rusak daripada keadaannya dan penuh dengan hal yang tidak baik, disebabkan memang dialah yang penyebab dirinya, yaitu rusak daripada akhlaknya. Wah, تذكر بعض الأخيار والصلحاء في وقت من الأوقات كان منهم في تريم مجموعة ما أعطى الله السيد زين العابدين بن عبد الله بن شيخ العيدروس من حسن الخلق والكرم والسخاء والجود. Disebutkan bahwa hasil pembicaraan orang-orang yang agung yang ada di Tarim sana, ada satu orang Habib Sayyid Zainul Abidin bin Abdullah al-Idrus, diberi oleh Allah Subhanahu wa taala sifat dalam hatinya, budi pekertinya sangat luhur dan dermawan yang sangat luar biasa kepada setiap orang. فكان في كرمه يقول لأهل البلد ضيوف البلد إلى ألف هؤلاء لي وحدي ما زاد على الألف أنا مثل واحد منكم لي نصيب معهم. Beliau mengatakan, mengumumkan kepada ahli Tarim bagaimana kedermawannya Habib Zainul Abidin. Beliau mengatakan bahwa nanti kalau ada tamu di Tarim jumlahnya 1000, itu jatah saya semuanya. Tidak ada satupun yang ikut bergabung untuk menjamu 1000 tamu. Tapi kalau lebih daripada 1000, maka bisa dibagi dan saya pun juga harus mendapatkan bagian dari lebih daripada 1000 itu. فجماعة من الأفاضل ذكروه بنعمة الله عليه وقالوا ما رأينا بيننا أكرم منه. Nah, kemudian
para orang-orang yang agung yang mulia di situ mengatakan kepada Habib Zainal Abidin Al-Idrus, mengatakan, ya Habib, tidak pernah kami melihat orang yang dermawan melebihi daripada kamu. ولنباهته ويقظته لاحظ واحدا من هؤلاء الأكابر ساكتا عنهم فالتفت إليه وقال لعلك يا حبيب تعرف أكرم منا في بلدي فنستفيد منه ونتصل به. Maka beliau pun diam dengan ucapan itu. Kemudian karena adab, kemudian ada satu orang mengatakan, ya Habib, barangkali antum tahu ada orang lain yang memiliki budi, punya kedermawanan yang ada di negeri Tarim sini ini, yang saya akan bisa belajar dengan orang itu. فقال نعم أنا أعلم بيننا رجل أكرم منك. Maka dikatakan bahwa ya, saya tahu dari satu orang di negeri ini yang lebih dermawan daripada kamu. فدلني عليه. Maka dikatakan, tunjukkan saya kepada saya mana orang tersebut. قال ذاك عمر بن محمد كان مصباح واحد من المحبين الصادقين وليس بغني ولا صاحب أموال ولا نفقات ظاهرة. Itu Syekh Omar bin Muhammad bin Misbah. Itu bukan dari kalangan habaib, kalangan muhibbin, dan beliau juga bukan orang yang kaya raya, tetapi itu orang yang lebih dermawan dari saya. فقال له جزاك الله خير. Maka disebutkan ya Habib, jazakallah khair atas apa yang ditunjukkan itu. فأراد أن يختبر معدن هذا الشيخ كمصباح ويرى إلى أي مرتبة وصل في حسن الخلق والكرم. Maka Habib ini sampai bagaimana derajat tentang kedermawanan kepada Bang Misbah ini. Maka ففي ليلة من الليالي في قرب عيد الأضحى لبس لباسا يظهر كأنه امرأة وجاء يدق عليه البيت بعد أن نام في أول الليل. ya, Habib ini pakai pakaian yang pakaiannya ini seolah-olah seperti perempuan begitu pada waktu Idul Adha. Maka dilihat ketika awal Lailah Bang Misbah ini sudah tidur, maka Habib ini ketok pintu Bang Misbah ini. فقام من نومه وخرج إلى الباب. من هذا؟ فقال من الأشراف وعندنا حاجة ألمت بنا ما عندنا شيء. قال لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم نحن قصرنا كان يجب أن نتعرف عليكم حتى لا تحتاجوا أن تجوا أنتم إلينا لكن انتظري. فكان يظنها امرأة يقول انتظري. فذهب دخل إلى البيت فجاء له كمية من الدراهم والطعام وضاعت له. Nah, kemudian Bang Misbah yang sudah dalam keadaan tidur karena diketok pintunya, maka dia bangun. Kemudian dia menuju kepada pintunya, dibuka. Siapa ini yang datang? Maka dia mengatakan, saya adalah orang yang dari Sada, dari Ashraf. Saya sudah dekat Idul Adha tapi tidak punya makanan dan tidak punya apa-apa. Maka beliau mengatakan, saya mestinya saya yang harus tahu siapa di antara orang sini yang tidak tahu, tidak punya apa-apa. Ketika adalah karena kekurangan saya sudah interdiri. Sepertinya dia dianggap itu seperti perempuan. Kamu tunggu dulu. Maka Bang Misbah masuk rumahnya, bawa dirham dan bawa makanan-makanan yang diperlukan dan dikasihkan ini untuk kamu. لما أخذ المدرك تركه إلى مقدار أن ينام مرة ثانية ودق عليه. Maka diambil oleh Habib ini dan diletakkan di satu tempat. Kemudian ditunggu dulu sampai Bang Misbah ini tidur lagi. Ketika sudah tidur lagi, diketuk pintunya lagi. فقام وخرج ثاني مرة قال ما لكم بقي شيء ألعب منكم في باقي عندكم شيء. Maka
Pak Misbah keluar lagi dan buka pintu, ternyata orang itu lagi, ada sesuatu lagi hal yang kurang yang saya bisa bantu kepada kamu. قال العيد قريب وما عندنا لحم، ما عندنا شيء، وهو يعلم أن الشيخ قد اشترى أضحية كبيرة وأنا عنده في البيت. فقال تدري أنا عندي رأس كبير أضحية أجيب لكم الآن. فدخل إلى مكان غنمه وخرج له هذا. Maka ini sekarang sudah dekat dengan Idul Adha dan saya tidak punya daging yang bisa saya masak. Dan Habib ini tahu bahwa Pak Misbah ini punya kambing besar untuk udhiyah. Maka itu gini, tunggu sebentar. Maka dia keluar ngambil kambingnya yang besar dan dikasihkan ini untuk kamu. Maka dicencang di luar kambingnya, ditunggu dulu sampai Pak Misbah tidur lagi. Begitu sudah tidur lagi, ketok pintu lagi untuk diganggu lagi. فقام من النوم وهو يرقب هل يتغير وجهه هل يغضب يشعر بالمؤمن انه الم يرى عليه اذ البسط في وجهه. Maka bangun itu Mbak Misbah. Habib ini kepengen lihat kira-kira wajahnya berubah enggak orang. Jadi pegel, sumpah tua karena diganggu-ganggu terus. Tapi ternyata begitu dilihat wajahnya tetap dalam keadaan tersenyum, dalam keadaan senang dengan keadaan yang seperti itu. قال ما في المرة الثالثة مرحبا عسى ما قصرنا شيء فينا عليكم تكلموا عندكم شيء. قال نعم العيد أقبل ثياب البنات ما في عندنا، ثياب عندنا بنات في البيت وهو يعلم أنه اشترى ثياب للعيد لبنات. فقام قال سنكب بثياب، أخذ ثياب بنات وأعطاها. Ada satu hal lagi, ada hal-hal yang bisa saya bantu. Mungkin lagi, oh ya, kami ini sudah dekat Idul Adha, tapi tidak punya baju-baju untuk anak-anak saya. Dan Habib ini tahu bahwa Abah Misbah itu beli baju baru untuk anak-anaknya. Maka baik-baik kau tunggu dulu sebentar. Jadi saya ambil baju hari rayanya anak-anaknya dan dikasihkan kepada ini untuk kamu semua. Maka diambil lagi dan diletakkan di satu tempat, nunggu sampai Mbak Misbah ini tidur lagi. Begitu tidur lagi, ketuk pintunya lagi. قال عندنا بنت نزوجها قريب ما عندنا أدوات الزواج وهو يعلم أنه عنده بنت قرب زواجها. قال لا تخافي أنا جبت جميع ما يحتاجه البنت في الزواج الآن أجيب لكم قوم زوجتهم من النوم. قال هاتي الحاجة حق البنت ماذا تريد؟ قال لا نريد هاتي. فأعطته إياها فخرجها وأعطاها. Maka begitu sudah tidur diketuk pintunya lagi. Maka bangun lagi di Mbak Misbah dan datangi lagi. Ada satu hal lagi yang bisa saya bantu kepada kamu. Iya, saya ini punya anak perempuan sudah dekat untuk nikah. Dan semua hal-hal yang diperlukan untuk nikah saya tidak punya apa-apa. Dan Habib ini tahu bahwa Mbak Misbah ini punya anak perempuan yang memang sudah disiapkan untuk pernikahannya. Maka sudah, kamu jangan khawatir. Saya ada semua alat-alat dan semua hal-hal yang diperlukan dalam pernikahan. Maka dia masuk, dia bangunkan istrinya, bangun. Ada apa? Ini semua yang kita sudah beli untuk pernikahan anak kita, mana semua? Tunjukkan saya. Ada apa? Pokoknya mana bawa? Dibawa semua hal-hal yang diperlukan dalam pernikahan, dibawa dikasihkan orang ini. Tunggu lagi sampai Mbak Misbah ini tidur. Setelah tidur diketuk pintu lagi. باقي شيء العفو قصدنا نحكم باقي عندكم شيء؟ قال هذا الذي أعطيتني كله من يحمله لنا. Maka setelah tidur diketuk pintu lagi. Maka bangun lagi, begitu bangun ada hal-hal lagi yang bisa saya bantu kepada dia. Saya sudah banyak dapat kambing, bawa pakaian, bawa makanan. Bagaimana saya bisa bawa ke rumah saya ini? Tidak bisa saya bawa. قال صدقتي أنا نبأ أهلي وأولادي نحن هذا كله نمشي وراكم إلى عند بيتكم. Iya benar. Kalau gitu saya akan bangunkan istri saya akan bangunkan anak-anak saya, kita bawa semuanya dan tunjukkan di mana rumah kamu. Maka dilihat apakah wajahnya Mbak Misbah ini berubah dengan digoda seperti itu. Ternyata tidak, dia tetap senyum, dia tetap senang dengan khidmat seperti itu.
فقوم أهله وأولاده وحملوا المتاع وقال أنت يا شريفة قدمي قبلنا ودلينا على البيت. Maka dibangunkan istrinya, dibangunkan anak-anaknya, keluar semuanya, dibawa itu semua yang dikasihkan tadi. Wahai kamu Syarifah, kamu jalan di depan, saya dan anak-anak saya dan istri saya akan ikuti kamu. فمشاتهم إلى طرف البلد من الجهة اليمين. Maka ini berjalan dari arah ke kanan daripada kampung situ. فقال أنا ما جيت على بيتي من ذا المكان ما أعرف الآن فين ولا بعرف البيت إلا من عند بيتكم. Maka setelah berjalan jauh di kanan kampung tersebut, maka dia mengatakan, wah, saya bingung rumah saya. Saya tidak tahu lagi mana jalannya ini karena ini malam-malam. Saya tidak akan bisa tahu di mana rumah saya kecuali balik rumah kamu dulu. قال لا عليك لا عليك نرجع إلى البيت ونمشي مرة أخرى. Ya, tak apa-apa. Kalau gitu kita balik dulu ke rumah saya, baru nanti kita akan kembali kemana rumah saya sebenarnya. فلما رجعوا إلى عند البيت جاء بالجهة الثانية على اليسار إلى آخر البلد. Kemudian setelah balik ke rumahnya, nunjukkan ke tempat yang kiri daripada kampung tersebut. Maka berjalan lagi yang jauh sampai ke kiri daripada kampung itu. ما عرفت بيتي في هذا المكان ولا أجد ولا بعرف إلا من عند بيتكم. Maka sudah sampai jauh di kiri kampung itu, dia mengatakan, wah, saya bingung lagi, tidak tahu lagi tempat saya ini, tidak tahu rumah saya, kecuali balik lagi ke rumahmu dulu. نرجع ثاني مرة إلى عند البيت وتجينا على بيتكم. Jangan khawatir, tenang saja. Kita balik dulu ke rumah saya itu nanti tunjukkan di mana rumah kamu. رجعوا إلى عند البيت أذن الفجر. Sampai di rumahnya Bang Misbah adzan subuh. فقال خلاص الآن يا شريفة بنجيب الضوء وتعرفين البيت أكثر ونحن بنعرف بيتكم عشان نجيب لكم الحاجات ما تحتاج أن ترجعوا إلى عندنا لكن الآن نصلي نروح المسجد تصلوا مع العائلة وبعدين نخرج معكم حاجتكم. Kemudian Bang Misbah mengatakan sekarang ini sudah adzan subuh wahai Syarifah, maka saya akan siap-siap subuh. Nanti sebentar lagi dari subuh ini akan ada sinar yang nampak. Kita akan tahu ditunjukkan rumah kamu. Maka kamu sholat dengan keluarga saya di sini. Saya akan siap-siap untuk menuju ke masjid. هل أهلك يدخلون؟ فدخلوا عائلته وهو يريد يمشي إلى المسجد فتحوا الباب. فالتفت إلى زوجته هذا الحبيب سيد العابدين تعالى فتعجب الشيخ وقال والله إنك أكرم مني والله إنك أكرم مني والله إنك أكرم مني. Kemudian beliau ini mengatakan sudah kamu masukkan dulu keluarga kamu. Antum ke masjid. Akhirnya setelah keluarganya masuk ke dalam, Syekh Babisbah ini berada di luar rumahnya mau menuju ke masjid. Habib ini buka daripada penutup wajahnya. Setelah dibuka dari penutup wajahnya, Babisbah ini kaget karena melihat wajahnya Imam Zainal Abidin Al-Aidrus. Ya Habib, kaget melihat ini. Kenapa kok bisa begini? Ternyata antum yang begini. Kemudian mengatakan saya benar-benar akui bahwa engkau adalah lebih dermawan dari saya. Kau lebih dermawan dari saya dari apa yang memiliki akhlak yang mulia ini. قالوا بارك الله في مالك وأهلك هذا كله لك وسآتي لك فبعثوا إلى عندك إلى البيت. Kemudian Habib mengatakan mudah-mudahan Allah berkahi kamu dan ini semua harta saya kembalikan kepada kamu dan sebentar lagi saya akan pulang ke rumah, saya akan berikan kamu berlipat ganda daripada ini semua. فربما تدعي نفسك أنك صاحب خلق حسن فلو حد عمل لك مثل هذا كيف تفعل؟ Barangkali di antara kita ada yang mengatakan saya ini orang yang punya pekerti luhur, dermawan dan sebagainya. Coba kamu ketika dicoba kayak gini kira-kira gimana? تغضب من أول مرة ولا ثاني مرة ولا 7 مرات تقوم من النوم. Kita kira-kira bisa marah baru sekali dicoba atau dibangunkan kedua kali atau dikembangkan 3 kali. Padahal ini Bang Misbah 7 kali dibangunkan terus kayak gini, dia tidak marah dan tidak rusak badan. ولكن الأخلاق الحسنة رزق من الله يعطيها من يشاء. Tetapi akhlak yang mulia ini merupakan rezeki dari Allah Subhanahu wa taala, diberi kepada siapa yang dicintainya.
الله يوفق حقنا من حسن منه. Mudah-mudahan Allah berikan bagian kepada kita yang besar tentang akhlak yang mulia ini. Amin. نقرب من حبيب الخلاق Sehingga kita akan menjadi orang yang dekat dengan Rasulullah SAW. ونكون من أقرب الناس إليه في الدنيا والبرزخ والآخرة. Dan Amin. kita bisa menjadi orang yang dekat kepada Nabi SAW di dunia, di barzah dan di akhirat. Amin. اللهم اثبتنا في ديوانه. آمين. ونجنا من حانه. واسمعنا طيب ألحانه. واحملنا في فلكه. آمين. واسقنا في سلكه. وتولنا به وارعنا بعين عنايتك وعنايته. وارزقنا الثبات على طريقته ودربه. وارزقنا حقيقة حبك وحبه. واحشرنا يوم القيامة في زمرته. وحنن روحه علينا وعطف قلبه علينا بخير ولطف وعافية. Fatihah. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا وقربت لنا في ديننا مع أهل القدر والأنثى والذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترضي قولا وفعلا، وارزق الكل حلالا دائما، وأخل أتقياء علماء، نهضى بالخير ونطفى كل شر. ربنا اصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، وارض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر واستر، وصلاة الله تمشي المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، في كتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيه الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا، وأننا أسرفنا على الله أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان، وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمع. آمين ربي أسمع، وابلغ وجودا من نال باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نهضى بكل سهول. وسلم ربي عليه عد الحب، وآله وصحبه عداد طش الصحب. والحمد لله في البدء والتناهي. Syukurat. Ya, khair.